sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. RBN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026! ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos! Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026! 5 winners, take 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026! ML Lunario Mania! Tara na sa ML Lumiere! Now na! Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa siya. Hello
stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of two. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica.
Lain man na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtingido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards de kalidad asing sigurado nasa tamang standards asin safe ang sa imong pamilya Ngo & Sons ang ngaran na matitiwalaan poon kadto sa kungunyan. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026! ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos! Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026! 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw April 28, 2026! ML Lunario Mania! Tara na sa ML Lumiere! Now na! That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa mga ginagalaman ng taxpayers kan RDO 66 is Camarinesur, mag-file na po kamo kan sa itong annual income tax return para sa taong 2025 asing magbayad din tamang buwis bago o sa kaaldawon kan April 15, 2026. Para makapag-file, mag-file kita online gamit ang e-filing systems ni EBIR Forms o EFPS. Manungod man po sa pagbayad para sa EFPS filers, sa EFPS Enrolled Bank kita mabayad. Para man po sa mga non-EFPS filers o nagpa-file sa EBIR Forms, pwede po kita magbayad sa mga otorisadong bangko, arog kan Land Bank, PNB, DBP, asin China Bank. Pwede man po kita magbayad gamit ang Land Bank Link.biz portal, Union Bank of the Philippines online, Development Bank of the Philippines PayTax online, Maya, asin ang MyEG gamit ang credit card or e-wallet. Tanghaling dai magkidali, mag-file na kita mo niyan, dai maghalat sa deadline. Mahusay na serbisyo, katumbas ng buwis mo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabcol. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung padumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung padumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste ko Pritong ulam na masebo Plato o kaldero Ang galing for everyday Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit Linis fantastic sa metal at plastic #1 ko to Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid White Rose Papaya Wow White Roses White Rose Papaya Wow White Roses White Rose Papaya May glow up with the White Rose Papaya Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS Gardusi po ang inyong tulong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Magandang araw po sa mga kapwa ko Pilipino. Ako po si Alden Richards, isang proud Filipino taxpayer. Ngayon pong panahon ng income tax filing, hinihikayat ko po ang lahat ng mga taxpayers natin na mag-file at magbayad po ng kanilang income taxes on or before April 15, 2026. Ang tamang pagbabayad po ng buwis ay mahalagang ambag natin sa patuloy na pag-unlad ng ating bansa para sa mas maayos na serbisyo publiko at mga programang makakatulong sa pag-angat ng bawat mamamayang Pilipino. Upang maiwasan po natin ang rush o penalties, syempre ayaw po natin yan, mag-file at magbayad po tayo ng maaga o sa takdang panahon. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lang po tayo sa website ng Bureau of Internal Revenue o sa pinakamalapit na BIR office sa inyong lugar. Ito po, paalala ko lamang po sa inyo. Magbayad po tayo ng tamang buwis sa tamang oras para sa mas maunlad na Pilipinas. Maraming salamat po. DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKD Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga
Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Bareta Asin Platika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Bareta Asin Platika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sendo gabos pet sa Diyos na kita kan bulan na Abril daw po kita nin Biyernes. Iba niya to sa lado technical si James Oko, duman sa transmitter si FPSG Ricky Sagayap. Good morning sa mga parantabay niya to dyan po sa sentro ka na syudad din Iriga, digdi po sa Rinconada area asin man bilog na probinsya kan Camarines Sur. Konselo man itong Parabakal duman sa sarong grocery nin Chinese digdi po syudad kan Irigata kamay-amay sa istorya kakagarada na bagangan mga taga San Miguel karo ngayon masunod ka munang mga taga San Francisco pigi istoryan itong sarong tindera. Relax ka lang, dahil ka kayan. O kaya dang nagparabaray basaya na mga kapamilya kan nagadanan duman sa nagbabakal dyan sa sarong grocery store ng Chinese. Pasiring dyan sa Banuan kan ano yan nabwa. Kunyan, sige daan baray basay ka itong mga kapamilya na nagadanan dahil na daan nagtuon, nagbabakal nin mga kung ano-ano, sitseria, tangayang bago pa sa ng magadanan, di nagadaan naman nga itong kapamilya duman sa Metro Manila ay pambihira niya ako. Pero pamahiin baga na basta nagadanan, dahil muna daan magpara baray basay. Kung ano mo doon koneksyon ka ito. Tamay nagadanda ang kapamilya na naman ay pambihira. Bagay, nagmumundo kaya ito pala na mga kapamilya niya nag-uugma man mga nag-excursion gayod, night swimming. Ngunyan itong sarong kapamilya pero inatake nagagadanan pa sana. Wala pa ka mga happy. Yan po ang isipon kan tao. Minsan sobrang kaugmahan baka igwaman dyan nagmumundo. Kaya nakakasunod. Maray pa nga kamo sige sanan happy ako man nga mamundo an sa kuyang buhay. Sa kuyang kapamilya taadto na ngod. Ay dahil nagpraisip kan buhay ngunyan abang sakit man kan buhay sa Pilipinas. Marasa pang nabubuhay kita digdi sa pagtios. Ayaw man gyera, katios kan Pilipinas ay nagpaparamahalan produktong petrolyo so mga tao nagpaparatirios man mayong ayuda. Ang bigpaparataon sa ng ayuda, farmers, Fisher Folk, tapos itong mga yaon sa transport sector. Kaya sabi ka niba, paano mampalan nga sa mga senior citizen, sa mga trabador, empleyado kan gobyerno, pribadong empleyado na nagpapara lapigot, nagpapara trabaho samantalang buwis kinakaltas tulos. Ini ang dapat tawan ayuda kan sa tuyang gobyerno, bakong namimili sanan sa tuyang gobyerno. Tapos mapapilpan mga paepal na mga politiko ay inda. Papagiyon pa sa local government units, makupa-kupa si mayor, si vice mayor, si kagawad, si gobernador. Ay santisimang panauyan kan gobyerno. Magmalisya po kamo kay ng mga paepal na politiko digdi sa Pilipinas. Gustong sabihin, utang na buot pa ni tinaw ni gobernador, ni mayor,
Samantalang hali sa kwarta kan gobyerno, sa kaban kan gobyerno, ay buisit man ng mga politiko ini sa Pilipinas, mga buaya talaga, di ba? Yan po kita nasusuya sa sistemang yan kan gobyerno. Na imbes tabangan sa mga nagtitios, naglalapigot, nagtatrabaho, nagbabayad ng tultol na buwis, ang tinatawan sa mga palupago o arog kan miyembros kan porpis. Sige na sanaan abang dahil mo nagtatrabaho, ang pigpapara abangan na sanaan payout. O, parehas man yan kan mga para trimobile, kan mga para uma, kan mga para sira na tinatawan na fuel subsidy kantidad 5,000 pesos. Kung iisipon baga, band-aid solution sa naman po yan. Pantapal-tapal, pakonsuelo di bobo. Tanganing malingawan ang krisis ang kapagtiusan ka nasyon Pilipinas. Naan mga buhaya sa gobyerno, nagpaparangirit-ngirit, nagdudurulag sa Pilipinas, pero paldo na ang bulsa. Sinda, sige sanan pasiram-siram, ay inda. Field Report! Yan man, sa linya si Karondang Raquel, pasok. Matabi ka ron ng Philip Marinaga sa imo asin sa gabos sa gantabay sa sa imong programa. Tabi ka ron ng Philip kung may nag-uugma ng mga drivers and operators hindi sa syudad ng Iriga, may namumundo man sa mga daing nakaiba, dahil man dapig sabi kang DSWD kung noarin ang second batch para sa sainda. Taso pag payout kaya ka nakaaging adaw sabi karon ng Philip, bako man gabos na mga nagsumiti kan sa indang nagsubmit kan sa indang mga dokumento na pinaghagad kang DSWD ang nakakaiba sa first batch kang pag-payout sa mga tricycle drivers. So ang kahaputan kay itong mga daing nakaiba no arin alagad may ang kasimbagan ang DSWD basta sabi itong daing naabot kang enot na pag-distribute kay itong fuel subsidy magkakaiba sinda sa second batch. Kaya lang ang hapot no arinda ini mayo man pinagsabi ang DSWD ang DSWD da madepende man lang sinda sa DSWD National kung no arin ibababa itong mga sa second batch para sa fuel subsidy tabi karon da Philip. So yan ang pinakunyan kaiba niya itong mga kababayan na mga TODA drivers sa paghuna ninda gabos matatawan kang enot na pag-taon ni fuel subsidy igdi sa syudad ni Iriga tabi karon da Philip. Kaya ang sabi ninda nasayang lang da so pagpasiring ninda ang paglaom ninda makakaiba sinda. Kaya lang napromesa man daa ang DSWD na today mga nakaiba matatawan sinda sa second batch. Kaya lang day aram kung na rin ang second batch sabi karon da Philip. Dahil na magparaasa kaya numagad ki gobernador ta kadakol kan kwarta ni gobernador kan Camarines Sur. Aram mo tabi karon da Philip tanaw ng bisan mo ang gobernador kang probinsya ni Camarines Sur may nagpaabot sa tuya na day man kita makapagsabing iyo magkumpirma pero base da sa dos man sa obserbasyon ninda garo da man sa taripa kang naging speech talumpati garo siya konforme garo dumanda sa tarifa kang pigtaram ka ini nag-espesyal sa atubangan kay itong mga toda garo da sa kabilugan kang speech garo kung for medyo sa saiya kaya na-i-distribute itong fuel subsidy kang mga toda kaya nagurunot so iba niya itong mga kunyan mga toda driver kamahigot na ang pigbabawal kan DILG na pag-iguang pag-distribute ng kwarta na hali sa National Fund dapat mayong mga epal na politiko naggalasinda tayaon mismo presente ang gobernador kang probinsya ni Camarines Sur na nagtarampa. Okay lang ko ta kung nagiling-giling pero ito da ang nagtalumpati garo da nabalgar na naman sa anti-epal kang gobernador kay ng probinsya ni Camarines Sur. Yakwa sa inimbitaran kan arriba kamandaway. Pero magkakasabi man yan madyan kung mayong imbitasyon ay pambihira. Mo na igwam lay na nagdadanay nasa sa imo naman yan sabi nga ni kan kung ikaw palabra di honor da sabi nga ni kayan kang iba niya itong mga katugangan na mga toda driver. Pero sa kabilugan, lagi magayon man tabi karon da Philip sa pag-distribute, smooth sailing man, kaya lang may nag-uling maugma
may naguling luhaan tabi karon da pilit. Magalat na sa nasinda kung no arena naman ang second chance. Yung ani pero ang sabi pagka kay mga iba niya itong nakaulay, kasud magaro da asuntok sa bulan na naman ini. An halaton bako so mga satodang itatao giraray kundi so mga samyamros kan media dahil na bagang gerong-gerong si Congressman Jan Almario Chan kan ako Bicol Party List. Ano man lamang niya ako may tatabang nindo sa mga miyembros kan media na wala pati sa post. yan lang ang tabayanan niya to sabi karon da Philip. Ini tabi karon da Philip sa papakitang impormasyon sa lado lokal, nagpaluwas na tabi ni sarong show cause order o SEO ang Land Transportation SEO Regional Office Number 5 katakod ka makarahat na insidente na nangyari ka nakalisnal daw Abril 8, 2026 sa Banwaan ni Ragay Igdi sa probinsya ni Camarines Sur na ikinagadan kang 5 katao. Ipapaliwanag ang mga sangkot kung saan dahil sila dapat manimbag sa kasong reckless driving at sinibapang pagbalgar sa ilalim niya ka Republic Act No. 4136. Yan kaso suspendido man ni 90 aldaw ang lisensya kang driver sa nasabitan ng insidente. Sa hunyan tabi karon da Philip siguro kang LTO Regional Office Number 5 na magpapadagos pa ang mahigpit na pagpapautob kan sa tuyang lay nga ni malikayang ang kaparehas na makangirhat na insidente na road crash diyan sa Banwaan ng Ragay, igdi sa probinsya ng Camarines Sur. Maron da rakelan binabasol baga bako manan itong mga nagbanggaan kundi ang tinampo daa. Sabi kaya tabi karon dang Philip, kasud mabaga nakaulay sa pagini karon dang Glenda, itong Chief of Police kang Ragay. Ito da kayang driver ka itong bus, nilikayan itong nakaharang na bakal na kulay orange. So, pag nilalagma lang kaya bagay tabi karon dang Philip, kung igwang road construction o igwang mga nakabalandra dyan. Kaso, dumanda sa portion na ito, kang pinangyarihan ng insidente, siguro sa Chief of Police, may manda ang pinagpapakarahan duman na tinampo. Ito ang pinaglikayan sa itong driver kang bus. Kaya, dahil na niya na-control, nasalpok na niya ito sa rupang bihikulo sa left wing. Alagad, siguro man sa iba pang impormasyon, ang sabi, may manda ang nakabalandra duman sa tinampo. So, aso sa ngunyan, sabi karon dang Philip, nagigibo man ang investigasyon ng PNP, ang LTO Regional Office Number 5 man, nagigibo man kan sa indang investigasyon, mapadapit sa makangirhat na insidente na nangyari dyan sa Banwaan ni Ragay tabi karon dang Philip. Bastan malinaw dyan, buminalandraan basta nakabudal. Iyo tabi karon dang Philip. So, itong 5 nagadan, na on the spot, hindi pala nakatukaw duman sa left wing na iyo ang nasalpok talaga ka itong bus tabi karon dang Philip. So 5 igdi sa right wing kay banan ito sarong sa sabi nga ni kayan aki na sa daypa siguro ito mga nasa sarong taon o 2 taon maray na ang kamugtakan kay ni sa sarong hospital na pinagdarhan kay ni tabi karon dang Philip. Pero itong 5 talagang on the spot na nagadan. So sa sangon niya tabi karon dang Philip maiwas pa si Mararom ang ginigibong investigasyon kang Ragay Police Municipal Police Station pati naman ang LTO Regional Office Number 5. Iguan na naman ba nakasunod kayan dyan sa Banwaan kan si Pukot Bus? Iyo matabi pati naman tabi karon dang Philip sa Banwaan ng Ligmanan. Igwa man nagbungkaras ning road crash kasud matabi sabay sa Banwaan ng Sipukot. Ano yan ta sunod-sunod dyan sa parting yan sa Andaya Highway Baranggaan? Yan nga ni tabi karon da Philip ang pinagangalat kung arin da tuloy na medyo maray na ang tinampo sunod-sunod da tuloy da ang nangyayari nga road crash sana sabi na nga tinampo tabi karon da Philip. Dahil man ta sunahiling ko nga ni itong binalintungan ka na sarong bus sa Sipukot lubak man ba giraray so kabaak na tinampo? Baka kaya sabi karon da Philip so iniyot muna so kabaak. Sumanin sunod na naman, so kabaak naman. Kaya mayong maagihan, dumaan na lang sa mga lubak, kaya nag-aaraksidente. Siguro, no choice. Di man maagi. Kaya nga ni sabi karon ng Philip, ang pangako dahil sa ngunyan, kang LTO, dapat maging kunyan, responsable. Kaya lang, di mata masasabi yan, ika, responsable driver, pero ang kaibanan mo sa tinampo, di mo man masiguro kung gabus yan. Responsable na sa idang pagmamaneho. Sa kani ba, mayo man talagang signages na papatrabaho ka na DPWH sa ibang tinampo?
So, inapot ko nga ni Tabi karon ng Philip Kasudma, so Chief of Police, kang Ragay, kung igwang under construction dumanda iman, sa kanya kung ano ito, itong tinampong ito, considered as accident prone, da iman datala sa karon ng Philip, primero daan magkaigwa, ning araw kay itong talagang sabi nga ni kayan mangirhat na insidente duman sa portion kang nangyaring road crash kang nakalis na banggitabi karon da Philip. Saka ni ba mayo man mga warning device ang pinag-implementar na proyekto kan DPWH sa mga patinampo. Ayan lang ang makatarotriste kung araw kaya sa yan bagaman ang tinawan doon ni DPWH Secretary Vince Dizon na dapat kada bes igwang ginigibong construction pagpapakaray ang DPWH dapat perming igwang signages warning sa mga motorista tabi karon da Pilipinas na delikado kaya yan lalo na kung banggi siyempre din niya may veteran na may mga portion kang madiklom pero kung may signages yan kung may patangkang ilaw kang bihikulo at least igwang warning para maglaylo o magmaniobra kang binadala nilang mga bihikulo. Nasa kontraktor yan? Iyo, tama ka tabi karon ng Pilit. So yung tabi karon ng Pilit, at sa mga heras na informasyon sa Radyo Lokal, alis sa kuya location para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Field Report! Salamat Tabi Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Okay, good morning kay dating punong barangay Nanding Sirano ka na barangay San Roque, digdi po syudad kan Iriga, masugid pala niya itong parantabay. Kaya sudma nagkaulay-ulay kami pero sabi kan Department of Trade and Industry kontrolado ninda ang presyo kan mga construction materials. Mala 250 na sarong sako kan Pozolan na semento. 245 na an Portland. Pozolan 245 and Portland 250. Imagine. Kung dati 200 kunyan sana yan. 205 hasta 210. Ngunyan bigla pong luminampat. Sinasamantala kan mga oportunistang negosyante sa Nasyon Pilipinas ang pagpapatrabaho ngunyan ng mga panahon tatag-init. Iyan ang katotohanan dyan. Kaya magpara putik ang Department of Trade and Industry pati ang Department of Energy na kontrolado nindaan presyo kan produktong petrolyo pati na kan mga construction materials. Nagsasadiri po nin presyo ang mga may gasolinahan saka ang ibang mga hardware digdi sa satuyang nasyon. Yan ang katotohanan dyan. Kung talagang pinagmumonitor nindo, ano ta palabaw na ang presyo kan semento asin mga bakal ngunya ng mga panahon. Pati ang bye-bye, nagralangkawan baga. Dahil magparaputik ang Department of Trade and Industry saka ang Department of Energy. Ta nagsusunod po ang mga mayor na barakalon sa presyo kan mga produktong petrolyo. Sayang kan itinawang special power sa satuyang presidente. Kay Presidente Bongbong Marcos Jr. dahil man ginagamit nin tultol. Pati ang Department of Energy magkakaigwada nin oil deregulation, kalukuhan. Aloy na po ang oil deregulation na yan dahil man indo na ipapautob ang oil deregulation law. Yan po ang katotohanan dyan. Kamo kontrolado kan mga negosyante. Ang problema kaya digdi sa Pilipinas, arog po kay niyan nangyayari. Ang politika negosyo. Ngunyan itong mga politiko may kaput na mga negosyo. Kaya dahil makurokontrol tasindaan liniliugan kan mga negosyanteng oportunista. Saka kung kontrolado kan mga politiko ang mga negosyo. Siyempre, dayan magusto na malugi sinda. Sinda babaan presyo. Ang gobyerno baga, negosyo man. Ang politiko, negosyo, ang politika. Kaya dahi kita pagparambugan kan mga nangyayari sa Pilipinas. Ang sistema kan paggugobyerno. Kaya ito pa po nangyayari yan. Anong sinabi ni kan may sadir kan Petron, si Ramon Ang, ipapabakal ko nga sa Indo. Dati na ba yan binakalkan gobyerno? Panahon ni dating presidente di puntong Fidel Valdez Ramos, nagkaurulaan paksiw.
Sabi ni Ramon ang ipapabakal ko nga sa Induan Petron basta nga pakarhayon sa naan paggugobyerno. Amak mong rason yan kan sarong negosyante. Tano, anong klase ang gobyerno sa Pilipinas? Gobyerno nin mga buaya. Yan ang katotohanan dyan. Takon mga buaya ang namamayo sa tuya, ay tultul ang dalagan kan Pilipinas, tultul ang sistema, dahil matios ang mga Pilipino na arog kainin. Grabe, naggigera duman sa Middle East, sa nasyon kan Iran, as in, Amerika, nagsurog-surog man ang Israel. Ano ta, interong apektado kan gera ang Pilipinas. Kalukuhan baga. Sabihon kan gobyerno na ngaya bastante ang supply, magduwang bulan pa yan, kaya pa ngaya na supplyan nin mga produktong petrolyo. Ano ta nagpaparalangkaw? Hain sa supply, tigpaparatarago kan mga negosyanteng oportunista digdi po sa nasyon Pilipinas. Kaya iluluwas pag mahal na. Gusto ba ninda pagpara pamahalon ang presyo? Yan po ang katotohanan dyan. Kaya kita pagparalukuhon kan mga negosyanteng ini na an iba mga Chinese. Nakakabuisit baga. Digdi sa Pilipinas, kinokontrol ang gobyerno kan Pilipinas kan ibang mga negosyanteng Chinese. Yan ang katotohanan. Simbagon yan kan gobyerno kung ano taarog kan ang nangyayari. Pinabakal baga ang Pilipinas kan mga buhayang politiko sa mga Chinese. Kaya nagralaw gitong mga illegal digdi sa tuyang nasyon, pati ang Shabu, pati ining mga pugo na ini, na nagdulag na nga ni si atong ang kaibahan baga digdi sa subot, nagpagadan sa nagkapir ang mga bulangero man na para chopi. Ay di kita magparestoryahan kan mga nangyayari po sa nasyon Pilipinas. Saloy ng problema ini. Naan korupsyon rampante sa gobyerno. O isa yan nagigibukan korupsyon na grabe. Ang mga buaya, ang ibang mga politiko na gusto sa ng permipaldo ang bulsa. Ay kita magpara sa ragin-sagin, masakit po ang laban sa Pilipinas, ang giyera laban sa pagtios. Yan ang katotohanan dyan. Kung tol-tol ang mga politiko niya to, labanan nindan pagtios, ngunya ng mga panahon na may krisis. Mayo man sindang nagiginibo, magpara sa ragin-sagin o inisa ng fuel subsidy ining pigtataw sa transport sector. Nakapangaran baga sa AX. Sabi ninda, hahaliw na ang assistance in crisis situation na programa kan sa tuyang gobyerno. Iyo man giraray ginagamit ay pumundo daw po kamo. Para sa ragin-sagin pati ang DSWD ay na haloy ng sistema yan. Haloy ng kalakaran sa gobyerno ang mga arog kaining pasistema. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya kadakol po kan mga nagre-rebelde niya ng mga panahon. Sa an iba, rebelde sa pagtios. Isay anday magiging rebelde kung mayo ka ng kinakakan, gutom ka na, sinasakit ka ng makakuanin hanap buhay. Dahilan sa gibukan mga iba niya tong kababayan, mga politikong inaasantang leader na iyon mamakulog sa satuya. Mayo man baga, hanggang sa ng eleksyon. Pag-i-eleksyon, puro pangako. Promesang halos naglulod-lod na sa mga butante, nagsusurusamba na. Para sa nasindamang gana, pagkatapos kan eleksyon, relingaw na. Saan ginigibo nindang rason? Ngaya binakal na ngaya baga kamo kan eleksyon, 3,000. O, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, kaya magtios ang mga taga Camarines Sur kung ang politikong ini, paepal. Katuntuhan kan iba pong mga butante digdi sa probinsya nin Camarines Sur tapig bobototan mga paepal na politiko na mamakal nin boto. Para sa ragin-sagin kita, mapara kuro kontra. O ginusto taman bagay ni. An kadaklan ginusto po na maging leader an dynasty sa probinsya nin Camarines Sur. Dynasty kan mga B.
Kaloy na yan, dahil pa ka muna dadara. Tapos mapapil-papil siya daan nakakonsigir kan ipinagtataong fuel subsidy, kalukuhan. Dahil po pagparalukuhon ang mga namamanuan digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Bako man kitang mga palpal. Nag-aradal man po ang ibang mga tao digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Kundi ka mo, mga poderoso ng politiko digdi. Inaabuso nindo an diretso kan lambang taga Camarinenses. Pang-aabuso baga. Kaya nga ni pasil na sa nang arala mo saon ang mga daga, pakudalan. Poderoso. Basta arog na po kayan, mag-isip-isip ang mga taga Camarines Sur. Baka dahil nakita digdi paluwason sa Camarines Sur, ngapit, pag-abot kang panahon, baka anas na ni kudalan. Dahil po ka mo kaya nakakarisa na halos gusto na sana kontrolon kan pamilyang ini, ang Camarines Sur. Tinganan mga miyembros kan media, karapot sa liog. Yan ang katotohanan dyan. Kaya mayon man nagpaparakontra sa indata, mga kapot sa liog. Mga bareta, mga pigpaparatera, so kalaban. Kapot ba ganindaan, mga vlogger, ang mga trolls. Kaya mayo, kunday tayo ini ipaglalaban ang Camarines Sur. Terming sinda sana, ang yaon sa puder ay makahirak kan mga masunod na henerasyon. Panlaban ta sa napudig di ribayan yan pag-aabot kan eleksyon dapat iba na ang magkaput sa Camarines Sur bako na sa ng perming sinda. Kumbaga sobra na mga mayaman na mga halop pa sa puder ay grabe man. Kaya na ka mo nagsarawa nakadakol ka nagtitios nagugutom sa Camarines Sur tapos masaragin-sagin pa ka mo ultimong dagakan para oma gusto nindong kurodalan. Pigpapakudalan nindo ay anong kalukuhan yan? Mahirak man ka mo sa mga taga Camarines Sur na nagtitios. Tios na nga ni. Kukudalan pa ang dagang pig-uuma. Ay anong klaseng gobyerno yun eh? Sa diri mo, habo kang paumahon ay kalukuhan. Kaya dahil ko po mabasol ang ibang mga kababayan niya to kung nagre-rebuild. Ani ba nagre-rebelde dahil anta inaabuso ang sendang diretso digdi sa tuyang nasyon. Adaw kung mag-rebelde arog kan ginibo sa ibang nasyon na pinaggadan so agum kan Prime Minister. Dahil ko lang kaya makunyanan kung sa ina nasyon na ito pinagsulo. O kung arog ka ng gibuhon kan mga Pilipino. Kunyan sana kaya, mabubuot po ang mga Pilipino, dawa inaabuso na. Pigtitimak-timakanan, sendang diretso, okay lang, ay pambihirang buhay tayo ni. Pero kung sa ibang nasyon, dahil po yan nag-aaserta, talagang tumang sa gobyerno ang mga namamanwaan pag nasasakitan na. Haloy na po baga, ang pagsakit na ini kan mga Pilipino, dahil manariresolveran kan mga politikong ini. Kung tultulan paggugobyerno, haloy nang naresolveran ng krisis sa ekonomiya, ang krisis sa kapagtiusan. Mayo man na, ngayon na nga ko, re-resolveran ko ang pagtios kan mga Pilipino, tatabangan ko itong mga nagtitios, mga mayong trabaho, tatabangan ko. Mayo man kaya nagpromesa ng araw kaya. Basta ang sinasabi ninda, pagbabago. Mayo akong ibang nadadangog kan ibang mga politiko pag nagkakampanya. Ngaya kung gusto nindong pagbabago, ako an sa indong iboto. Pagbabago, hay nan pagbabago. Mas lalong nagpaparatios ang mga Pilipino, pagbabago daw yan. Anong klaseng pagbabago? Patiuson ang mga Pilipino? Dahil po kita binsido sa nangyayaring pasistay makan sa tuyang gobyerno, sagkod ngunyan ng mga panahon da haloy na kita digdi sa Pilipinas, arog kay ni Pirmi ang nangyayari. Sagad sa utang ang gobyerno, hamak mong maabot ng 18 trilyones de pesos ang utang,
Tapos an iba man, mga hugakon, sige sa asa, pagparayudahan, ay inda. Baga tuminagal kan panahon na si dating Presidente Rodrigo Duterte ang presidenteng pigpapara-lockdown na may COVID da. Tupalan gibo-gibo sa naman kan China asin kan mayayaman na nasyon. Pero kakutsaba pa nga niyan nasyon kan Amerika. O isa yan apektadong marhay ka itong nangyaring ito. So nasyon Pilipinas. Sagkod ngun niya namamatayan ang pagtios. Isa yan nagpatios. So mga yaon sa puder. O ano na itong parmali? Nabaga, so grabing kwartang kinurakot kan gobyerno para sa sa COVID. Dito ibasol niya ito kay dating Presidente Rodrigo Duterte na nagsisisi na tayaw na sa ICC. Sabi kan iba, saan na ngayon madidiretsuhan ngod? Pero wala pang yaka abusiro. Anong pamilya, mga abusira pa. Ay pabagagiraray, inaako, ang sendang mga kalukuhan digdi sa Pilipinas. Maski si Vice President Sara Duterte, igwa pa mananggad mga nakapalibot na mga nadadarakan kwarta kaini na mga magparasuro samba. Dawa pigparaloko na ang mga Pilipino ay inda. Tul-tul daw na paggugobyerno yan. Pagpaparabasulon si Presidente Bongbong Marcos Jr. ni Vice President Sara Duterte. Nakaibahan man siya sa naggugobyerno. Sa roon man baga siyang babasulon. Siya man ang nagpasasa sa Department of Education kan pundo. Hain na. So, kwartang sinasabing confidential fund. Tawa pa yan confidential fund. Dapat aram man kung ano ang pinaggastusan kan confidential fund na yan. Mili pa lang ta confidential fund, intelligence fund para sa inda. Dahil na lamang makaaram ang publiko kung ano ang kwartang pigpaparagarastusan inda. Kaya dyan po naluluko ang mga Pilipino ining dahil lang kan mga or intelligence confidential fund na yan na dahil dasinda pwedeng imbestigaran ay kalukuhan. Dahil palang pwedeng aramon kung inano nindo sa kwarta samantalang buwis yan kan mga namamanwaan na Pilipino. Pigparapagalan yan. Tapos kamo magiging paldo dahil sa nakan intelligence confidential ko no. Ay inda dahil kita magparapatubudon kan mga estelong yan. Sabi nga ni kan mga tugang nyatong ito, agtangay, maaloko. Aloy, nakitangod na pigpapararulo ko kan mga ipagsusulit na ini. Kaya, ini ang dapat baguhon. Ang proseso, ang pasistema, kan paggugobyerno sa Pilipinas kung gusto tanin tul-tul na dalagan kan gobyerno saka mahiling ta ang pagbabago. Anong sinabi ka ito ni dating Presidente Rodrigo Duterte kan maeleksyon pa sana? Kaya igibuhon ko ang paagi tanganing malabanan ang korupsyon sa gobyerno ay ito pala siya ang mapasasa. Siya ang manginginutan kan pagkurakot. Kumbaga mga suhay sa hawak ang itinataram kan iba pong mga politiko sa nasyon Pilipinas. Tapos within 6 months untok ang droga. Uy, padadakulon pala. Malangon yan, ang tundag. Nagpaparadakol na naman baga ay inda. Dakol kan mga Pilipinong tinigok, ngayon man na nangyari kan kampanya laban sa illegal na droga. Dapat ko ngunya na panahon, untok na ang drogang yan. Sabi niya, within 6 months, so, hali na lamang siya sa puder. Ang droga, nagbalik giraray. Rampante na naman. Isay po ang mga nadadakop na ang iba nakakadulag, ang nadadakop na sana Shabu. Yaon duman sa speedboat sa parting Cagayan. Nadakop kan mga members kan Philippine Army. So Chinese nakadulag. Alagad sinako so droga piguhurulog na sana duman sa kadagatan.
taday po ini mauuntok na drogang ini sa Pilipinas. Taigwang mga sindikato, mga drug lord na nagkakaput. Ano iba, mga negosyante, Chinese. Kadakli baga nadadakop na bulto ang droga, Chinese. Kung ano yan taday napapatawan in kastigo. Ano iba nakakadurulag. Nangangahulugan, maluyan sa tuyang gobyerno, sa tuyang mga autoridad. Aram na ninda na grabe ang dinadarang kalukuhan kan mga Chinese national digdi sa satuyang nasyon. Mala tay naabusan mga parasira dyan sa West Philippines, ipigpapara pakupsitan, kanin water cannon. O ano nagiginibo kan mga Pilipino na pinagpaparaang kina teritoryo dayan kan Pilipinas ay inda. Aray pa kung ibugtak daw dyan ang puso ni Malabanan, pakorupsitan yan mga Chinese na yan, baka nagkaurula pa ang paksiw ninda, ang barko ninda, pwedeng kuronyan yan sa parong pasana. Field Report! Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi sa Randang Pilit sa kuya pang informasyon sa lakas sa imong program. Pero baga tadi sa Randang Pilit sa mahigit na lockdown mo niyan na ipinagbaba ni Secretary Chan Cremolya ang DILG mapadali sa pagbabawal ng pag-inom ng alak sa mga diligang tinampo at silang paglakaw ng nakakaples o nakahuba. Ito mayong sulot na bado ang maglakaw sa tinampo saka ang pagkakaraoke ning batanga na karo ini sa ipinaglatag na naman nakasuguan kang DILG alagad sigun dyan sa Banwaan ni Baaw sigun sa naging kapalagan sa Baaw Municipal Police Station sa paagian ni Police Master Sergeant Richard Sagarer ang tagapagtaram ng Baaw Municipal Police Station pagkatapos palagdaang COVID-19 pandemic pinagpunan na dyan sa Banwaan ni Baaw hindi sa Rinconada area sa probinsya ng Camarines Sur ang enforcement sa local ordinance na nagbabawal sa pag-inom ng mga alak sa diligang tinampo, paggamit ng mga karaoke machine sa matanga na at ang paglakaw ng mga kalalakihan ni mayong sulot na badong pantas. Iyan tabi Karondang Philip ang pinagpahayag ni Police Master Sergeant Gerald Sagarir na mapadapit iyan ang Public Information Officer Cambao Municipal Police Station mapadapit sa DILG circular number na pinagpaluwas mismo ni Secretary Chan Cremolya mapadapit sa pag-inom sa tinampo, sa gilid kang tinampo na inipalan halinang na ma-implementar dyan sa Banwaan ni Baaw. Sigun pa sabi sa opisyal, hinali na ang pagpapautupang na sabi ng pulisya sa Banwaan. Ialagad na katulad ang mga namamanwaan digdi may multa pala silang babayadan tabi Karondang Philip sa mga violators sa first offense 150 pesos, second offense 300 pesos at sin 500 man na may kaibanan community service sa pang-ikatulong pang offense tabi Karondang Philip. Alagad nilinaw pang opisyal na mga nasabi ng multa para sa mga madadapot na nagiinom sa alak na nag-aagi, naglalakaw ng bayong gamit o saka ining na ano yan, kapadaklan kaya baga tabi Karondang Philip sa ating mga kaubayan sa side ng mga lalaki, pag naglalakaw sa tinampo, mas pinakasunod ng t-shirt o samdo, kinakaruskos, inataas. So yan palang bawal yan, dadakupon ka mo dyan sa Banwaan ng Baaw, asin ang matanga ng pagkakaraoke. Garo igdi sa syudad ng Iriga, dahil mayo pang nasasampulan kay ni Tabi Karondang Philip, tamala nga ni igdi sa Barangay San Nicolas, magkadaakol kitang nahiling na mga kalalakihan na minsan nagbabaray ba sa katinampuhan na mayong sulot na bado na pantas. Saka yung sa mga sabi nga ni Ken, mga riskinita, ang video okay. Walang gabak nga niyang pagpapakusog. Okay man lang dahil tabi Karondang Philip na maggamit ng karaoke alagad. Mga oras na mga alas 10, alas 11, kung pwede dahil naman pakusugon. Kung kamo man lang na nagiinuman, may happening. So, tama lang na kamuna lang ang makadangog, dabayo na dahil makadisturbo man sa mga pagkataraid. So, sa naging lockdown na initabi Karondang Philip, na naman kang DILG, maabot kang kadaklan niya kong kababayan, partikularmente na sa syudad ng Iriga, na sana may masampulan ini. Kaya naging kasuguan na naman ay pinagbababa
kang DILG tabi karon dan Philip. Dati naman bagayan, arug-arugan man ini si DILG Secretary Jan Vic Rimulya. Yung nga ni sabi karon dan Philip, kadakol man bagay ining pinagkunyan, pinagpahayag, pero sa sangunyan, mayo pa man napapatunay. Mala nga ni, saka nakaliis bagang taon, sabi niya, bago matapos ang taon, sabi na ni President Marcos Jr., madadakop na, makukunkong sa big fish, kang flood control. Pero sa sangunyan, Sabi, masuko na sa iya si Congressman Saldico hain. siyempre, sabi nga ni Kayan, mahugas kamay. So, siyempre, kung si ang dating congressman ka nga Bicol Party List, kung ini mag-uli, mataram, may mga maibubunyag pa. Pero sa lado nga ni kang iba, mas maray nga ni na madakop na kang Interpol ang dating congressman sa may luluwas na baga. Sabi ba na naman kang DILG ni Secretary Rimulya, igwa na ang warrant of arrest na hali sa Interpol para sa dating kongresista. Kaya lang, ang ngapotang kadaklan, no arin, maini, may babalik igdi. Gusto nila na maibalik na ini, tangani talagang maaraman kung sisay talagang nasa likod kang scandal kay ni flood control. Kasi kung bagatabi karon dapil sa mga nakuha niya sa informasyon, dahil kakayanon kang sarong party list lang sabi ninda, party list lang na congressman, makapalusot ning arog ka ining dakula, bilyones na kantidad kung mayong nagtulod, mayong nag-sponsor na alangkaw ang posisyon sa satuyang gobyerno. So yan inanak niya to, kung talagang madadakop, may papauli kang Interpol, ang dating congressman kang ako Bicol Party List, maibalik, may uli, hindi sa Pilipinas, sabi, karon sa Pilipinas. No, saka ang mga hero mambaga ni DILG Secretary Jan Vic Rimulya, aro bako man makatutubod. Hamak mong piga didiskitan niya, ito na naman curfew, pandadakop di sa mga nakaubanin bado, mga parainom na nagiinom sa gilid kan tinampo. Dapat sinda na nga yan mag-distribute kan fuel subsidy dahil na magparapagi yun sa mga LGU. Sayang nga ni sabi ka ng Philip, sabi nga ni Baga, kaiba niya itong kababayan, parehas man lang dahil na magtugang sa kasi Ombudsman Boying Rimulya, na nadayaan lugod si Senator Bato de la Rosa, na dahil na lugod nag-a-attend din sa Kongreso, uli man sa si Boying Rimulya man kaya Baga ang nagsabi, na igwa naman warrant of arrest si Senator Bato de la Rosa, hali sa ICC, natakot lugod ang senador at sa sangunyan, dahil na nagpapakilag sa Senado. Ano ta din pinapadakop kung yan man siya sa Pilipinas? Ayan na, yan nga ni, ang kadakol na sabi nga ni kaiba niya mga kababayan, kadakol na ang tinaram na bayo uman na napapatunayan kulang sa gibo. So, yan ang tabayanan niya to. Kung yung mga binilatag na naman ni Secretary Rimulya ng DILG, may masasapar na masasampulan, baka lang naman sa Metro Manila, kundi particularmente na hindi sa tuyang lugar. Yan sa itong impormasyon na sa location para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Field Report! Salamat Gerara itabi karon nga Raquel sa mga dugang mong informasyon. Minsan digdi po kaya sa mga hiruman kainin duang Rimulyang ini. Si Boying saka si Jan Vic pero mang kita binsidong gayo sa mga style ninda pag-abot sa indang mga nakakaputan na posisyon. Dahil ito pagparapatubudon, dahil ito pagparabilugon ang payukan mga namamanwaan na kita matibay man ay paparataram na mapapres o sigan papreskon na ngaya kaulay ko na ngaya si dating Congressman Saldico masuko na hain. May kaput na ngaya kaming warrant of arrest tali sa ICC para tukloon si Senador Ronald Bato de la Rosa hain. Ay na muna magparataram kung di man kayang giribuhon. Masakit po ning nangyayari sa Nasyon Pilipinas. Arog ki Tito Sin pero manining kokotoson si Senate President Tito Soto ay bari-bari man bagan mga kunyang kainin.
kay mo man ini maintindihan sa man po ini. Na sagin-sagin surog ki Presidente Bongbong Marcos Jr. Pero doble kara man ini. Dakol kan mga doble karang senador diyan po sa Senado maski sa Kongreso. Kaya arog kay na nangyayari kan sa tuyang gobyerno ta mga sigan sa ragin-sagin pero batag man sana. Civil Aviation Authority of the Philippines Bicol International Airport, Civil Aviation Authority of the Philippines Bicol International Airport has expressed support for postponed to point transport service between Naga City and the airport following coordination with airport officials. And a message to Congressman Nelson Ligacion, officer in charge Rolando Busito, the airport management confirmed that CAAP PIA welcomes the proposal and is prepared to assess its possible implementation. We kindly be informed that CAAP BIA welcomes your proposal to operate point-to-point transport services between Naga and Bicol International Airport and vice versa, Busito said in his statement. As part of its support, CAAP BIA committed to providing 2 parking slots for buses or modern van units that will serve the route. The airport will also provide daily flight schedules to help align transport operations. Proposal was previously rushed through coordination efforts involving Camarines Sur 3rd District Congressman Nelson Ligacion. Meanwhile, SCBus also expressed interest in integrating the proposed route into its online booking system. And a message addressed to Congressman Ligacion, SCBus representative Ziza Rodriguez said the inclusion of the route in their platform would make trip schedules more visible and allow passengers to book seats more easily. Company noted it already operates similar routes including trips from University of the Philippines Diliman to University of the Philippines Los Baños. The initiative is expected to improve connectivity and provide more convenient transport options for passengers traveling to and from Bicol International Airport. Kaya pa po, duman sa nangyaring aksidente sa Banwaan kan Ragay, sabay na naghihiroan mga ahensya kan transportasyon dapit sa nakakagadan na o dakol na nagkagaradan na aksidente duman sa Ragay Camarines Sur kan nagtalikod na aldaw na ikinagadan man kan 5 katawo sin kinalugad kan ibaba. Nagpaluwas naman in show cause order and Land Transportation Office Region 5 laban sa mga sangkot kung saan pinagsusugo sindang magpaliwanag sa laog nin 10 aldaw dapit man sa posibleng pagbalga arog kan reckless driving, improper person to operate motor vehicles as in pag-empleyo kan reckless driver. Kasabay kay ni pinagsairarom na sa 90 aldaw na preventive suspension ang lisensya kan driver na sangkot sa nasambit ng insidente. Sa hiwalay man na lakdang, pinagsumo naman kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board and operator kan bus na sangkot man sa aksidente. Asin pansamantalang pinagsuspindi ang operasyon kan unit mientras nagpapadagos ang investigasyon. Sigun kay LTEP RB Chairperson Baygor de Mendoza II, kay puhan man na magpaliwanag ang bus company na Mark Ebis Transit Corporation dapit sa insidente. Basado man sa inisyal na report, pasiring tabako sa probinsya kan Albayan bus kan mabigla subot ang driver sa sarong plastic barrier sa kalabaan kan Andaya Highway duman sa Banwaan kan Ragay. Kailan digdi, nagpasiring ini sa ibong na linya asin buminanggas sarong rescue vehicle kan lokal na gobyerno. Nakusog kan impact 5 sakay kan rescue vehicle ang nagadaan mientras na 8 pa ang nalugadan. Naghali ang driver matapos ang insidente, alagad ay naghaloy nagsuko man giraray ini sa pulisya. Padagos ang investigasyon kan mga otoridad tanganing maaraman ang enterong pangyayari asin papanimbagon ang mga sangkot mientras na pinagsiguro kan LTFRB asin LTO ang maigpit na pagpapautob
kan mga regulasyon sa tinampo. Iyo, mahigpit ka mo ta, dakol ng aksidente. Kung mayo pang aksidente, dahil naghihirigpit, pambihira. O ya pa, ini man na aksidente dyan sa Sipukot, Camarines Sur, nagkapira katawa, nagsapon in minor injuries matapos ang sarong vehicular accident na kinasasangkutan man giraray kan sarong bus sa barangay Impig, Sipukot, Kasuudma. Igon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Sipukot, bandang alas 4:47 nin banggikan makaresibisidanin apod halis sarong concerned citizen dapit sa insidente. Tulos man na nagrespondan sa indang Emergency Medical Services Team katabang ang Sipukot Municipal Police Station, Bureau of Fire Protection, Asinman Bert, Sipukot. Sa enot na investigasyon na pag-araman ng minor injury sa naman ang sinapukan mga pasayro sa iba pang sangkot, alagad sindaan tinawan manin painot na bulong sa lugar bago ligtas na pinagdara sa Sipukot District Hospital para sa kadagdagan na pag-aadal asin bulungan. Mahiling sa mga retrato ang bus na napasiring sa gilid kan tinampo matapos ang insidente. Sa presente padagos pa man na inaaram kan mga otoridad ang kabilugan na dahilan kan aksidente. Nagpasalamat man ang MDRRMO Sipukot sa tulos man na pagre-report kan concerned citizen na naging dalan tanganing marikas na makaresponde ang mga otoridad. Pagirumdum ninda sa publiko ang pagiging maingat asin pagsunod sa road safety tanganing maiwasan ang kaparihong insidente. Igdi man sa syudad kan Iriga na dakop na o pinag-aresto ang sarong lalaki na kabilang sa most wanted list kan syudad matapos masakote sa bisa man kan warrant of arrest dapit sa kasong qualified rape of minor na mayong pinagrekomendar na piyansa. Pinagbistuan suspect sa alias na Mir, 48 anyos, residente kan syudad kan Iriga. Naaresto man siya bandang alas 4:20 ng hapon kan Abril 7. Ngunya na taon sa Zona 2, Gabas Street, Barangay San Nicolas sa pinagsagibong manhunt operation kan mga operatiba kan Erga City Police Station. Igon sa pulisyan, suspect ang pinagsasabing city most wanted person rank number 4 sa verifikasyon sa warrant system mahal subot ining ibang nakabinbin na warrant of arrest. Nyantras na nagluwas man sa listahan kan Seras na may nailista ining blatter report kan Oktubre 9, 2017. Dapit man sa pagbalga sa Republic Act 9262 na idokumento man ang implementasyon kan warrant gamit an alternative recording device sunod naman sa nag-iiral na mga patakaran. Presenting na sa kustudiya kan Erga City Police Station ang akusadong may sakonehong paralupig asin papatawan ini nin magkakanigong disposisyon asin man dokumentasyon. Duman sa Banwaan Pukan, Calabanga, arestado man ang sarong 26 anyos na babae matapos masakot sa sinagibo man ang manhunt operation kan mga otoridad bandang alauna nin hapon, Abril 9 sa Zona 6, Barangay Sibubo. Pinagbisto ang suspect bilang alias Nene, residente kan nasambit ng barangay. Siya ang nadakop kan tracker team kan Calabanga Municipal Police Station. Katabang ang mga operatiba halis sa Arayat Municipal Police Station sa irarom kan pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Rodolfo Z. Borromeo. Pinagsagiban pag-aresto sa bisa man kan warrant of arrest para sa kasong qualified tip na inisyo kan Regional Trial Court Branch 45 kan San Fernando City, Pampanga kan Abril 6, 2026. May pinag-rekomendar man na piyansa na 40,000 pesos para sa pansamantalang libertad. Pinaaram man sa akusado sa iyang madaretso kasunod naman sa ley kabilang ang Miranda Rights sa Sinman Anti-Torture Act of 2009. Presente man na sa kustodiya kan pulisya ang suspect asin isa sa erarom sa magkakanigong proseso arog kan booking asin medical na pag-aadal. Para po kitang 22 minutos, makalampas na alas 9 ni na pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan sa City Hall po ka na syudad ni Iriga. Si
Idol Attorney Nonoy Waperina asin man sa City Administrator kan Iriga. Siyempre, kumusta man ki Attorney Cinderella Pereras Lozano an COMELEC Election Officer kan Iriga. And of course, sa tuyang alkalde, ki Mayor Rex Uliba. An pamayukan Udama Watak, Udama Tatagak, agko sanadi matatawan. Mag-ulat-ulat man ganay kamo. Amo man kaya mga sa transport sector, yan naman kamo ibang kinibo, sito asosasyon magparaabang. So mga day inabot, maghalat-halat. So day nga ni natatawan nakakapaghalat na mag-otro eleksyon. Pag-eleksyon, pwedeng abuto na sa mga day inabot. Man sa na po yan, abangan niya to. Ayan, kampanya ngunyan, ang bulso, ayan, kunyan, kwarta, ibulsa, ang boto sa balota. Balos-balos man lamang, sa tuyang mga namamanwaan. Dan iba kaya, napapaling na basta kwarta na. Pero na ibaan surat ang pag-shed iba, biglang nabaliktad, nabalik sa dati. Baka nakukonsensya ay pambihira, no? Magpara-konsensya ka muna nga ni sinda nagkakakonsensya na pigpapara burul saan kwarta kan banwaan. Tapos kita makukonsensya pag natatawan ay day pagpasiron ang konsensya, mag-safeguard ka mo. Pinapanganaan po kita kan mga politikong ini. Kung day tariribayan ay mayong mangyayari sa satuyang mga buhay digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Kamustaman sa mga parantabay niya to, dyan po sa Banuan, kan Buhi, Camarines Sur, ki Ma'am Norian Nadzor Ikizabal, ki Silene Ligasyon, asin man ki Consi, Marlon Tabalde, Consi Renz Nonato. Tapos ki Consi Edi Misa Lucha. Yan sa Banuan ka na balatan ki Mayor Ding Abliter. Ko'y naging guest speaker pala sa Alternative Learning System na graduation yan sa BGMP, Herga City District Jail. Si Mayor Manoy Enric Dangkalan ka na Batuk, Camarines Sur. Sa Banuan kan Batu, nagsisikat na da itong garo kunyan dyan, New Zealand. Napigpapasyaran kan sa tuya pong mga kababayan. Harani sa Danau. Pero kasumpay pa ini kan Boulevard na day tapos. Digdi po sa tuyang lugar, kadakol kan mga Boulevard na day man tarapos. Diyan sa Banuan kan Baaw, may boulevard man dyan, putol sa tinampo. Digdi sa Iriga, Iguaman Boulevard, putol man sa tinampo, nakaabot siya na sa boundary kan San Isidro. Sabi pa, abuton yan sa Barangay Santiago hanggang Banwaan kan Buhi, puro tol. Paano na daw sa mga pundo kayan. Dakol po mga proyekto na dapat imbestigaran man si DPWH Secretary Benz Dizon, digdi po sa Rinconada area, kung nga napapaarog kayan. Yan kaya sa Banuan kan Buhi, paano man yan na matapos na aram man sa naninda?
na daiyan pwedeng bugtakanin tinampo sa may partikan Danau ta protected area. Kaya man inaprobaran kan Department of Environment and Natural Resources. Kaya mayo nin environmental compliance certificate pig implementar pan proyekto ay ano man ang mga kaya mga power pole of power kaya maski da pwede na yan nangyayari kan mga proyekto digdi po sa Rinconada area. Uy, kulibat ako ma-brown out pala. Santo Domingo, Santa Elena, Santiago, Anunciacion, asin sa enterong buhi at yan pong hapon. At yan to, po na alas 12 hasta alas 2 nin hapon. Pero kasubangin, namamatian na so paboro brownout. Yun na po ini. So, pinagsasabi kan ibang mga kababayan niya to, mayo ngayang nagpositibo sa drogang mga empleyado ang Kasoreco 3. Pero sigan pan trip. Kan mga lineman. Sigan trip off. Kan supply na kuryente. An positibo, so pagparatoro trip off. Pinagtitripan ang mga member consumers. Kaya pigpaparaboro brownout kasubanggi ay ano mana. Sabi ko niyan ang brownout. Subanggi dahil na naguntok so paboro brownout dyan sa Santiago. Digdi syudad kan iriga siniba pang mga barangay. Ano doon masabi kayo ni kan Kasoreco 3? Permi na lang bagang arog kayan. Sabi man kan ibang mga consumers, nagpapalukso na naman nga iton ka babayaran, nagpapadakil. Ganyan, dahil pa nga ni nagre-reading, maka pag-abot kan pag-reading, tunay na babayadan ta kung naglangkaw na. Sabi, mapalangkaw man, insingil sa kuryente, yan masakit po kayo ni. Puro sa napalangkaw ang isip, mayonin pababa. Kan iba ang nagbababa na sa nangya permi iton ngayang underwear iba nga ni nga sabi kan sarong tindera kasod ma iba nga ni nga di basang batunon ibalik ay santisima kakuha man sa inugak sa inosmak man na ibang arag kan kaya sa mga nagbababa ka underwear, balik man ko ninyo, itaso dito. Nasabat ko pati si dating kaibanta, si Karundang Joey, inis na ba ako kasudma sa market ha? Natarawad to. Anak garo dahil ko nang pati nadaw kan boses. O programa ninda, garo igpaparapatugtugan na pero pinagban ni Ruel Saldico. Ano nangyari? Kaya kamu nagpaparatubod kaya kamu kay Ruel Saldico. Basta bilye daw mga ko, mag-iingat kamu. Delikado po yan. Sabi ni kumparing Erap kan Rinconada. Ini ngayon maurag si Ruel Saldico. Talaga ngayong big time. Bayasan na niya ako yan. Normal yan. Naghinguha man ang tao, kamuman daw ay. Hindi sa propisyon na yun. Pag naghihinguha, nagpapaldo man. Maghinguha man. Kung ang mga politiko nga ni nagpapaldo, kitang mga media dapat maambunan man kan sa indang pinagpalduhan. Basta sa legal na paagi, baka ulang sa buhayang paagi. Difficile yan. Ano ba kaya? Sa buhayang paagi, maski mimros kan media. Ay niya ko, matindi. Paparaldo sa binuaya man, ay makasupog man. Oy,
good morning pala sa UNEP High School Batch 87. Kumusta na sa indong mga sa indong mga kamugtakan? Pero may pinagbibilog na naman na sarong grupo ang UNEP High School Batch 87. Nagkakanya-kanya na. Punda kan malaog kan flood control, kanya-kanya na daw nga kita. Kaya ako, minaiba na sana ako dumangki Cor, Joseph Panganiban Epresta. Ano niya ako, umaray-rayan ko niyan digdi. Grupo kanyo ni High School Batch 87. Dahil lang makaibang kay Freddy Pangata, ibaman ang grupo ka ito. Video ribusaw. Okay, Freddy na kay may ribusaw. Laugaw mod. Okay, mangkota si batchmate Freddy Pangga kundi biglang nariribusaw pag kaibahan mo ay. Konsuelo man kaya lang pag naribusaw na tapos kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Masuso sa siyudad ka na Iriga hindi sa barangay San Isidro ki Ate Milet Robles Moralio Asinman ki Kuya Buboy and siyempre ki Manay Silita ki Manoy Romy saka sa Pamilya Coronel. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RBN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. po kita rigdi sa tuyang programa. Igwa na kitang 37 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga.
Mainit na naman ang kamugtakan kana sa tuyang panahon dyan sa luwas. Duman po sa mga kababayan niya to, ingat-ingat po kita. Talagang grabe ang init kan panahon ngunyan, lalong-lalo na itong mga hinuhuro high blood. Nagtatasan presyon kan dugo. Kita palabi-labi sa mga okasyon, sa mga piyestahan, lalong-lalo na yung matataba na pagkakan, iwasan ta. Kaining pagparainom nin agwa di pataranta ta saro po yan sa nakakapaluyakan sa tuyang lawas. Kumbaga usong niyan ang atake di korason. Kaya dapat ngunyan ang pagkakan prutas, gulay, tapos pwede man karne, kaya lang palabikan taba. Tapos mga sira. Sabi baga duman sa syudad kan nagabako dang flood control ang kaipuhan. Kundi tinampo duman sa barangay Panikwason. Ano daw digdi po sa Camarines Sur ta obserbaran nindo ta ang perming inaaratuman Congressman Pentevilla, Congressman Legasyon. Mahiling nindo ang mga bareta, laman kan mga local tabloid an iba. Ini nagluwas na naman pinag-aditan subot na pwedeng maguan sa flood control project ni Camarines Sur 4th District Representative Arnie Bukag Jr. Pentevilla sa Barangay Salvacion, Karamuan, Camarines Sur matapos mahilingan nin harararom nagatak asin pagkaraot dawa bagong gibo pa sana ini. Ano ta iyo sanan pigpaparatutukan? Yan ang hapot ko man. Congressman Legasyon saka si Congressman Arnie Pentevilla. Adaw an pamilya Villaperte an digdi sa Camarines Sur mayong anomalya. Dapat imbestigaran man ang mga sa flood control project kan Camarines Sur digdi sa Rinconada. Kadakol po baga kan kwarta bilyones, so binutasan na kwarta kan gobyerno digdi sa Rinconada area para sa flood control project. Nakabugtak po yan sa programa kan DPWH digdi sa Rion kan Bicol. Diyan sa Banwan kan nabuwa bilyon baga ang budget diyan. Diyan sa Banwan kan bula. Maray digdi sa syudad kan Iriga, Baaw, nabuwa buhi. Baaw buhi, Bato Balatan ta, dikit lang ang budget milyon. An hapot diyan ano ang giribo kan mga project na ini. Na-resolveran daw makaresolver daw sa mga pagbabaha digdi sa Rinconada area. Yan lang ang hapot diyan. Tol-tol daw ang nagkaharaman na proyekto kan bilyones na kwartang ginastos kan sa tuyang gobyerno para sa flood control project digdi sa Rinconada area. Simple sa naman po kung talagang tinol-tol ang patrabaho, baka dahil nakita na pagpaparabahang gayo. Isipon na sa naining drainage canal dyan sa barangay San Isidro, digdi Ciudad Can Iriga. Dahil baga natapos. An rason kayanda dahil natapos, sabi baga kay itong nakaulay kong PIong engineer dyan sa DPWH 5th Engineer o 4th Engineering District kan Camarines Sur. So agum ngani pala niya yun project engineer kan sinambit ng proyekto. Dahil kaya nagtutugot sa mga taga barangay San Isidro.
nagapbaon sa endang mga edipisyo. Hindi man, siyempre, alangan man kung matigbas, so nagtatrabaho. Tol, bari-bayagan yung rigma ito na alad na mo, saka ading tindan na mo. Bako po yan ang pinakarason, ta pinag-urulayan na mo yan, sanggo ang panlungsod kan iriga. Minsan kaya, ang DPWH, pag may nakatagamang proyekto, dawa yan, dahil panababayadan, ang road right of way, nasabi, ini-implementar na rin daan proyekto. Nanganing, makuhaan pundo, kasimple baga. Iyan, nakuha na sa pundo, hay na sa iba. Tadi ay natapos ang proyekto. Yan ang hapot dyan. Napa, no? Yan ang simbagon kan DPWH, 5th Engineering District kan Camarines Sur. Road widening, dahil tapos so drainage canal, dahil tapos, yan ang mga pinagahanap kan mga taga-Rinconada, kan mga taga-Barangay San Isidro. Napa sa Enso Pundo, na nakatagama dyan, pinuunan, dahil natapos. Entonces, may pundo. Nabali pa po yan sa flood control project, digdi sa Rinconada area. Hain na supundo. Yan ang simbagon kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur ni Engineer District Engineer Leopoldo Varela tabang gayon kan sa imong auto. Mayo kitang question, dawa ka nagkaigwanin magayuno na auto. Pero ang mga proyekto digdi sa Rinconada area, ano yan taday nagkakatarapos-tapos, bakong tultol ang mga patrabaho. Mas maray pangani kay ito, kan ang tagapagtaram dyan, si Engineer Ares Hermoso. Ngunyan, rinibayan kay ni Engineer Balen Francis. Daiman bagay ni nagtataram. Ni makaulay mo nin tultol. Ano man na, PIO yan, kan DPWH. Tawa mahaputan muna lamang kung ano na nangyari kan mga proyektong tarapos digdi sa Rinconada area. Magpara pa picture baga kay itong summer vacation, mga nakakopya man nga kuno, naka-uniforme sa mga taga DPWH. Sigan papericture. Ayan, bako yan na tapos ipopost kami summer vacation, nagtatagabantay man, nagmamonitor kan mga nag-aaging auto ay pambihira. Masakit pag arog na po kayo na nangyayari digdi sa Rinconada area. Ang district engineer taga Albay. Bako man taga digdi sa Camarines Sur, Santissima. Maray pa ka ito. So mga district engineer dyan, taga-digdi, si Engineer Ami Pahardo, si Engineer Nestor Gorimbao, si Engineer G. Matimbang. Kung dyan ka, binugtakan kita ng district engineer na bako man taga-digdi. Hindi daw yan bakong taga-digdi, kung may pagmakulog man sa mga proyektong ini-implementar kan DPWH, tultulan magkakaharaman. Diyan sa nasabanwaan kan bato, haloy na baga dyan sige ang road reblocking, repair, ay natatapos-tapos, ay ano man na mga proyekto ini. Ang masakit kaya, nagtuturok doan, pag darakula pong proyekto, itutokdo, regional office, yung yan may pag-aram kayan. Naaraman ko man sa na yan, luman sa PIO, kan DPWH Sport Engineering District kan Camarines Sur. Mga proyekto ngayong darakula digdi sa partido area, yan nga mga slope protection, kadakol na mga pigpagibo dyan sa flood control, regional office kaya nga nag-i-implementar. Iyan ang dapat magsimbag ang regional office. So kaya ano ang ginigibo ni Regional Director Kadapi Tanggol rinibayan na nga ni. So Regional Director kan DPWH digdi sa Bicol na si Berhelio Eduarte, tapalpak sa mga patrabaho ngunyan iyo man giraray, maluya man giraray ining si Regional Director Engineer Kadapi Tanggol.
Dahil man baga giraray na ipagtatanggulan mga proyekto digdi sa Rion kan Bicol. Dawa po isay an ibugtak dyan na Regional Director kan DPWH ni Secretary Vince Dizon kan DPWH ay kung dahil man talaga magiribonin tultul kan isip mga makapaldo sana an iba ay useless. Sayang kan pigpapara implementar na mga proyektong anpundo bigla sa nang nagkakawarara. Alagad sa proyekto dahil nagkakatarapos. Nilingonin doon 90 million pesos na binadgetan kan DPWH para kaluton sana ang opisina dyan sa Barangay Santa Teresita sa Banuan kan Bao sa Kudngunyan dahil pag-iraray natatapos taunan binibilang na binugtaka na po dyan in underground. Naroan sistema ta kaya digdi sa Rinconada area binubugtakan in taguan kan mga empleyado kan DPWH sa may underground na kung tamaan kan missile. Tamak mo kung may missile na mag-agi dyan haling China may taguan na. Kan ibang mga nakaulay ko kunyan pati ngaya maka-adit na ngayon gera ngunyan tamayo ng mga kuweba-kuweba mayo ng taguan kaya kan panahon da igwa pang mga kuweba-kuweba taguan paanong dahil mawara sa mga kuweba-kuweba pigpaparakwari na pigpapantay na ba hindi nga sa bukid kan area gusto na dang patagon ay santisimang buhay ta ini. Ano ba ang tataguan ta talaga kung araw ka yan? Kangon yan, dahil naman daosan mga tago-tagong araw. Ganda, maski nga da sa tunnel, napapasabog na. Ano dang pinipindot lang, garo laser, nasabog, ang irarom, ang tunnel. Baga, dahil nakadulag, so pamilya kami ni, duman sa Iranda. Sophisticated, high-tech na ang gamit kan Estados Unidos. Sabi nga ni Presidente Donald Trump ka na Amerika, kung gusto nga kan Iran, tunawon mi na hinda. Ay pambira, kung diyan Santo Papa, day mo na nga ang Santo Papa pati taga Amerika. Pangajitang yang dahil man tunawon kan sa tuyang presidente an Iran ta mas lalo ngayang maguluan kinaban. Ngunyan pa sa nangani dahil pa tinutunaw nagkakagulo na bagang entero ang Pilipinas apektado ng marhay. Ay bako pong solusyon ang tunawon ang Iran kan Amerika. Taday man yan mauntok ang mga yaon dyan sa Middle East, ang rason pati ninda, pag sinabing gera, holy war. Kumbaga, sagrado pagiraray, ang gera sa sainda. Tuod sindang magparapakigera. Kampanahon po, ining mga tawong ining mga lugar na na yaon dyan sa Middle East, yun so, kon kampanahon, yaon baga dyan sa mga daing pagtubod sa Diyos. Mga Hudiyo, an iba dyan. Bakong mga Kristiyano. Dawa nga ni ipinako na sa krus o kagurangnan si Jesus Christ. Kadakol pagiraray, kanday niya napatubod. No, iyon na po yan, ang mga nagluluwas ngunyan. Ining mga Muslim na ini. Iban pagtubod ka yan. Dawa nagsakripisyo na sa tuyang kagurangnan, nagpapako sa krus, ay dahil pag-iraray sinda nagtutubod, an isip kayan, iba man ang sindang pagtubod. Ang pagtubod ninda, kiala, ang sindang Muhammad, si Muhammad, iyon propeta ninda. Pero man sa na si Kristo, ining si Muhammad, iyo si Kristo sa sainda. Kaya iba po ang pagtubod kan mga Muslim kaysa Katoliko.
Haloy na baga, sige ang giyera dyan. Dahil manauuntok. Tuod po sa giyera ang mga yaon sa Middle East na nasyon. O, ang Israel, ang Lebanon. Sige baga ang mga giyera kayan. Ang Iran, Iraq, haloy na yan. Saka, adaw matugot man ang Iran na basta na sa nasindang tunawon kan Amerika. Yan ang, pero dahil man matugot. Halimbawa ang Pilipinas, basta na ng tunawon kan China, ay karne man matugutan mga Pilipino, dawa sa dit kitang nasyon. Dawa nga ni kita pinag-aabuso na kan mga Chinese, ay dahil man kita matugot na sindanan mag-rainar digdi sa nasyon Pilipinas. Ang pagkakaibalang ka, duman sa Middle East, sa Iran, may pagkakasararo po sinda, bakong arog sa mga Pilipino, baranga. Igwang mga naghuhudas, igwang mga tultol. Pero nga na nangyayari sa Pilipinas, kadakol kan hudas na parehas kay Iscariote. Takon tultol po ang naggogobyerno sa tuya ay dikit ang hudas. Siguro asinsado man kita. Dawa kita mayong oil company. Ayaw kita nin produktong lana. Ang Singapore nga ni, sa dit na nasyon, nag-asenso, ang Vietnam, ang Thailand, ang Burma, o ang Brunei. Kita man sa ng Pilipinas, anday nag-aasenso ta, kadakol-dakan mga buaya. Pag sinabing Pilipinas, yan nga ang nasyon na kadakol buaya. Gibuunta ng pangnasyon na hayop, buaya. Human sana, mas majority na pala ng mga buaya sa satuya. Ay indang buhay tayo ni sa Pilipinas, pag-arog po kayan. Pati ginagaramit na ng AI kung ano-ano na sa nang pigpaparuluwas sa social media. Minsan naggigitara na baga si Presidente Bongbong Marcos Jr., si Donald Trump, tapos pinahiling mga nakaparalda na. Ayan. Ano na siya kung makabuuhan ini sa social media? Makonsiluan ka kan mga nagluluwas sa social media, ang Pilipino, abang ihilig ka yan. Imbis na magtrabaho, magiringuha, mas pinapaurog panindaan kung ano-ano na sa nang pagkaabalahan na mayo man ka manungdanan. Mag-uro-AI, mag-TikTok, mag-reel. Kaya nangyari, diskaril ang mga buhay. Abo yung naging high-tech ang Pilipinas, iba man ang pagka-high-tech. Sabi po sa survey, sa indong pag-alay, dapat college level ang madalaga ng politiko sa eleksyon. College level qualification sa madalaga na opisyal sa barangay, pabor daw kamo. Sa kuyang opinion, mas mahusay kung college graduate makakatabang man ini sa tamang mga desisyon na ikakarahay kan barangay. Naging barangay chairman ako 2007 to 2013. Ang enot na pinag-adalan ko yon tamang paggamit kan budget kung ano ang kaipuhan kan sa kuyang barangay. Dakulang advantage an nakatapos nin college. Especially mas maiintindihan tulos and good governance na pinaka-importante sa gabos.
nga yan dapat may educational qualification. Maski digdi po sa nang sa barangay. Kadakol ba kan mga nagiging opisyal maski sa banwaan, sa siyudad na mga daiman graduado sa college. Kaya minsan sa mga graduado nga ni sa college sa Biontana, mayo man nagiginibong tultol ta kung dahil man talaga ina-apply so sa indang pinagtapusan dahil man hindi ginagamit sa tama. So tamang gibo kung ano ang sa indang gigibuhon dyan sa indang sinumpaan na trabaho. Digdi sa eriga hilingon nindo. Dahil taman tinatawadan ang ibang mga kagawad kan sanggo na ang panlungsod kan iriga. Pero igwa dyan na kagawad na sige sanan buro basketball. Sige sanan pakawat-kawat. Pero mayo man akong naaraman na nakapasar man lamang ninsarong ordinansa. Mas maray pa nga ni susarong kagawad dyan na igwang mga programa sa pagtabang. Kumbaga dakulan natatabangan, may mga nare-rescue, kundi ngunyan dahil ko bagang gayo na hiling. So sa iyang mga bihikulo, pinagbabawal na kaya na pagparapangaranan at mga bihikulo na sa diri kan gobyerno, kan mga pangaran kan mga politiko. Kaya na daw niya ako sa mga rescue vehicle na tabang. Pero na balahora, mayo na mga naka-frontera sa gilid kan tinampo. Kaya ipinark mo na, enot mahalan na krudo, ang gasolina. Kaya nahihidaw kan mga taga-iriga, na daw nga sa mga rescue vehicle na tabang. Tapos ang iba man dyan na kagawad, sige sanaan kupa-kupa. Ayan. Tigdi na ngaya ka mo, pero may ngayahay ang buhay. Ayun na. Kaya ako na maintindihan na ibang mga konsal ka na iriga. Para sabi, hayahay ang buhay. Pasakit sa buhay. Kung nagsulisit ka, pigpaw para mabalik-balik. Ayun na. Ayun ang parataram ng mga hayahay. Taday managin hayahay ang buhay. Kan mga para sulisit sa imo. Suruya nga niyan, diba? Ay, inda. Ay, magparasara sa ginsagin po ang ibang konsal kan syudad nin iriga. Ipahiling nindo, maggibo ka mo nin mga ordinansa na makakarahay sa tuyang syudad. Bakong magpara turukaw sa na po ka mo dyan. Sayang kan buto kan mga irigenyos sa indo na kamuan pinaglalauman na makatabang sa pag-uswag kan iriga. Ano, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Mga suot ng mga karonda, na mga best dress sa programa. Yun, no? Asin Platica,